umutegereri amono murigereri urigereri abagusi Global Radio amona abagusi Global TV dere twaikire so muise kenaro yo oriko nyokorega cia sense korukunda Saudi Arabia dere twaikire ga umaete abaisike baito abakungu baito aba mama baito bakumwa kurwese abakenya ese bare butambe bana kuriga cia Cheisco umaete bunga chise Cheisco igachubwata chiba chingi yagose ebindo mbijenje timono kidogo kwa ense yabo ya Kenya bono rero twaikire atoerese ngabo kana kibwarenga muno mugwaga na kibwarenge igamwa batwaikire tigatorasa atumanyie na rari agenda ta sense ya Saudia eri abantu ba minto bali bakuruga Kenya bagenda kuri chikala cia sense ya isiko bamanyanga na kiyobo kimabore. Stay tuned abagusi Global TV abagusi Global Radio. Bono leo twale tutadere rafiki yane kuroda ndo kwa ndero mtandao ndo na roche clip gete mtandao social media chiko trending aroda lenge Saudi Arabia no kwa lenga baba karanga roda osumbo kila ndira mloche kanya kitali na ndiga mutadira nte yo mwa Saudi Arabia na kibole ndo ira basike bali kuruga chiko bachanda Saudi Arabia samari tangu kuroda na chaya mpaka seito marega iga kinyo kyamu nyansiaga bubasi mama akoro kumeri nyambo nyimbaka Olini sister anu kurukurecho mukira mbaka nero kubwati Olini cousin yane mamu mabana mama they are sisters Olini kambati yae oyo cousin yane nori no twari on the process kugenda Saudi Arabia wana minto bayoite nachire bakacha kungwani no le baton Nini familia anu mugaka na roda akibwanya watobo mwa Saudi usendele kwanza wachite Saudi Arabia Saudi Arabia na travel on that yet ngaika 31st of last month February ekemambi then ngachaka bono from that fasting ngachisoigas otracha kurwa gasi ngoko irete ku Kenya mu Saudi Arabia kuruga broken area aturigit kuruga iganga kuruga spinika sobo Kenyanya akatotebi nchine kazi nichiane kurinde neri Nairobi achimtineri Nairobi ofisi yete tabaiseke mogoshurikira umwakoraki mairu Saudi Arabia then before tukamwona Saudi Arabia tunasikia kuna mateso na bere igo atutia aya squeeze serikali ya chitororo wakakuana na government ya Saudi Arabia bakaba amo bona nababisiki bakwena ta noteseka to naboko konyeka wakora kikoirana bono nchati tukaiunga Saudi Arabia na sagia tukairende kuwerigeri kozinga Kenya bono chibasa tuwaka nechingi ari bono kumakwambia nechingi nchati negete Saudi Arabia ngaba welcome but nina soete gabu nilipitia magumu na chande kire in short kerongo kombe abono Saudi Arabia na Kenya Kenya ni country ito na dine ngiere iko na freedom samangana mayia lokia enkoro yao esemie na AGR FM passport and good conduct medical chiko baisatu unogosoera medical nero yakabere medical yakabere nero eri gatatu wana full medical ona toikire Saudi Arabia roda na ki Saudi Arabia lengo kasoe gas ngana soete nyumba kahora kiwiga sinare gokora na igasi na tereti kurangu chokora kaikanganyora baka tigas chinde chota tebeti kuru tebeti kuru chibesa less than tani inse kabisa 20,000 anjiwe chin kabono kirwa kura chokora gas ndio wakana to etaria batebikera ofo change chibesa cha Saudi Arabia oche cha Kenya koire 850 real cha Saudi Arabia ochi change 22,000 cha Kenya tuga chake gasi kirona chake gasi ena ngayekora bati muna nagite yari nabona nyorite ngate busora atumoka nise na tetu gundare nsari tari mattress yengo
tamba kengororo na titomo geke iguru no na ariko koraki na ariko rinchibeka na travel tinto ingina baiseke tel ayo mera like airport na tindika na Saudi Arabia ena tete kwenda Qatar te watari kwenda era kai details chae era na koraki akaira na tukagira biskena aba 9 to travel to Abu airport ya Saudi Arabia Dammam kiro yomo tukaibune gari tukairwa cia agency ide to welcome ku Kenya ku Saudi Arabia ekoroku Ocean Agency kero to yeta gari tukanyora chibos no chitenene kiro montare kurangirira taiteritari ya chamo passport boga chamwa koraki mwa travel guchiso guchwa koregas Oleime ya Bagusi Global TV, Bagusi Global Radio. Bagusi Global Radio. Masemiri abantu baito. Magopira abantu baito. Ense yonsi Kenya yonsi Roda. Saudi Arabia kaenda kosoe gasi. Na kiasi yale. Nabona sote gasi ngachaka okori gasi tukerikara tinerindagira. Toi ndagira tulinga. Tinerindagira. The following day kwenye bona tinda tinona abantu bankana ikirebuya igasinde. Ngabate bingonye simi ngakira buri bane simi batembia na igete batino mwako nembia na korteki na igete. Igwa rwege to kaboka mambi wachake gasi. Okara kiwe gasi okara. Wachake gasi tari yedikende. Tinga yedikende yonse. Ndito koli ga yaro lenja. Nganywa machi. Kanywa majoka. Na menyira machi. Igekira ngaruara. Igekira ngachikurikirira singorara bakanganirira ngongorera bari mattress. Mbache iti correspond. Bado nabona ari kurara ansari okora chi infection no chi arwete nkanya go difero puzi kuvena ari koyana na ibuburu. Ngataba gasiri tingo karaki tingo nyara ya. Ekero ko bateringa ko igure borro na kwa bana bako ina gitari. Bago do bangite kurangira nya gitari. Kira baro chi na beire totari bono mu beire pi na libashite korara muntu yosiri asiari bakangira nya gitari. Kira na kinya gitari na maite usinya gitari nde. Memory ane ka luspi ngacha ko shtukirambe kira mache ngatewa machi ne shwenye na koreki na bekeiru. Arinya gitari ngarara mambia ekero twaro twira na nyumba no gwika nyumba ngakora kireki ngatebu chaka okore gas ko ro nyita ro weke nyumba no chake gas yoka ngateba neba nichi basana chitukuri ya yasari ko ngibura chinchira ngira ni wobisi masaka niwo masabane ngaira ni wobisi obisi atukairwa tukasikirwa bu ya accommodation yeyu nchoti ndanyiruke jera mugasikirwa ibo abono mwese no mwasikirwa mwiskenaro tutenenere to mu Philippines otorendete mabu na terendete ko soka nguye bati barwa Philippines baringe ko allowed wasoka baenda baibuka Africans bara ko toramne bikondo bara ko toramna bante ba otabanga to bwenere tisi bari roda chibichanjiro na rocha chi nyinge roda ari nyagitari tume sana rodo na rocha chibichanjira na rocha roda ari nyagitari roda oyo na oyo na ndoda bado oyo na iga bona gitari ilikuwa lengeni lakini kan soda ndio kwa lengeni gitari one ke kwa roda tegan kicha bado lakini kumvero kusarikira toka ndio mvero sasa roda tegan gitari alafu after gitari bona kika bakangira ni bakanya kungaras korega singwastega kurara no ruara korega ngateba bantu bati mwabera mwanya bantu juyo tutongete nya side twins bati mbari friend pin shot mbari bantu bago share na bantu no motebi ngani wete babe igata ite bado koreki koregas nyombere swa chito koregas na weka kwa lingo sembaro ba lingo na ndabari kiregas sana weka chimika na lingo muskiregas limbaro ngwante binge baro kurusia nyombe yemo bakoira ase nyomba yenda koregas yaro nyombe yeso achiro ndaro na ndo likiregas yo amba watu basikibagas bono roda na kieke kwa roda gitari kikina kwa karto ka Kenya na rutinya gitari na batete bangira ni obisi kuba bisakanira ni accommodation ari balantebi ya gente ekantebi kuba bis before tarera ni accommodation anyo gutete ko na Kenya akira hantu bagesimi bakore kereki babwaka ni request ticket na pia kuna sheria bago cha bako ofisi Nairobi
kurwa vuniche ngo na che ticket bakacha kaunti varigi 50,000 pamani ko na chile ticket mana kora kibucha Kenya ngoro uri 50,000 ne family yose na agent at long last tata kabakani chetingo ativesa mnande ya nduarete nimbate pleasure na diabetes akawatavi bakakate tata digia bairi saba chibesa bakuchangesi okoreki orete tata yekira kawate mtimo mental pleasure mono timbo ativesa chibesa mbate ne chiri buisatu na chingo gotomera onno chiromano ye ticket aiche ria kanote chibesa chiko na chiri ticket 50,000 na chichikora twarari obviously tata kamotebi timbo ativesa umwana nenda iteko karaki korora kare moyo there before nanche ndara bitoriru wifi ya se boss na temete go shiana abantu bane bangaga igake Kenya ngabatubera bagandi tuma details tuma keregento ngabatumira nechibiche chibunande nyagitari bakaenda baka office ya labor complain after complain mama bagatumeka omoiri narororo okuna chirabanta bibechi agency channel bichi insurance batumeka chibesa but though okorora bakatebi agent ye omuseko yune atagete moirani osetogo sekera office ye yone batebi agent ya kamusembe akaranga ebiashara nebya though eribono amusete bono chekinda ari accommodation to sekera abwenyombe yume nga omusiko yotorinde taga kirisi mikoro bisi ya Saudi Arabia boshen agatebu atete wa roda nyachari bakesi bakwane nere agachaka bori roda nyonga mutembe wana kuraba antebi your people are complaining batete bawakanire ticket ochara Kenya obisi bakamati agent ngokorire gabu na moire namba yago agokol omwe bakwane na roda nchibona ngashtukira nilikuwa kwa maombi sana nikashtukia ajenda akinipigia simu tana kwa mkwane rabia ili tukia ritimeti nyasaye niberete chinchera I think nere tari mwanya mandi yone acha ndiye mwaro kwa nera wegeti Saudi Arabia ga sieke biashara byao bono kirana ko text tari ko reply good tari ko ngaras nkyo gotebia bicycle bari Kenya ba pride batako ganda kolega isiko ya Kenya in short you're willing tingo mukani umete gotebi wangu ngana kwerore dona nchena gakanibu tinganchira neti ngata batiangende nkoreki nerorere na chire nerore ide nene kiri na koreki na iranire back to Kenya but kogenda Saudi Arabia onyo ale obokon tari raisi ira ni gugocha oya Saudi Arabia nyarwa kumuta raisi ira ni gugocha raisi ira ni gugocha abako berororo ogenda ni guchandeka eba gotaka kero wachiri must you call 2 years chiri wakaraki no whatever you sign a contract but to by side this contract it is anything angu chinde wakaraki ngora 2 years yororo no ncho monyere na tetie agent ye na kibono na chita contract it is anything na kibono nda no nera twaro goba akanya gutungaina tifamu chimwa chitena chiro contract usenwere kera ngorigere na kombe ne chi contract cha baske bande chikore tiki chibuye kaina na bate contract bona oyo taitera kugenda akogenda kiri maboro mburi kigare kina wata bana berega achiete Saudi Arabia okonyera abana na akanone fees bono oikirare bintu bya change bintu bikaba bigachange kabisa akanyora akarwa akabaka gusumbu sana ori omwirita achita kumutika Saudi Arabia kamutiga roro nanyara ko bakagotela bono nyakoroche no mukonye roda omwe gasi iga Kenya mware wanja mukonye roda nyono kubwa kakito mukonye tomurige none gasi anyara bakonya okireria bana bata baisomira baisino mbaro batatu bane batano bamoroda batete kogenda Saudi Arabia bachiko kolega asana ba process ire bintu baba muna kyogoro kweriete Samarieta Raike Manya Buto Seito Yonsari Igona na wate kogenda Saudi Arabia gasi nche na buto arangire tubunga togende training Nairobi
agent ina we ato yetinje na roda kamati ya nini wera iga ndio tukaiguna mugoko sana senye nyonya tuliga tusomete ndugwate certificate tukarete driving computer no driving no gwate certificate inda rete no barango certificate gwate computer karete sales and marketing gwate certificate computer ni mbwate gwate certificate driving ni mbwate gwate certificate ara temiro gimasana no nya South Sudan na chiete ngwaje South Sudan biganza mbangaira no ke kwa ngule ngaro na wachita kana ole bindu byomete na kiwa ngule ngota kana ole bado kose ono na kuna mwa tomo ya sana go kwenda Saudi Arabia na igwetenge serikali yaito ya soire gati asenge ntontoro cha serikali okoranga besa chiake sana na ndi mere muteyo Kenya buyairo twanyerigiri yaburi bana batugwa tomo abwo kwenda oro patia sengenjo our first cousin yo roda atanganete mutu yaito tokumanyanga ngakinya saya atebete ngatiga tutangane kya twaringe process ya pati wana keroda tangana tukatebana ki enko igutorekero abantu ngucandika bali pati omonto totagegete kumanya specific ngakinga kiense yuere oyo nyasaye na mutambukirie era baire first kogenda nero gototebi tomanya gokorera richiwe one kiri kwa gwete ngaroda na oirande Kenya ko bogo candika ria kolega si atari koragira mutinyu mugima akunywa maji nakin no cho enda na sodare ali bana nakani ronya ndirio kubwana ariko nyare kibarua none kyo kunya gusibe muntu nyomba minto gaiga akino nyane tigange nyesu uma yane Saudi Arabia tinda gendero litanguru kumeli nyabonyi mba Meri ono na lingi nyomba ni sansite ngayole simye go chakura sister yane ebo yeri yonse ligorabo ko ngakere simyo wantebi e pro kanere ga igete kitaba isike bakanda Saudi Arabia ngamuboli Saudi Arabia ine igwetere mbeiga no muko no to kwira abana baitu bachikatesi kuba ya uru na ru akagenda akabe ko gwanjani ororo ono na abana baitu bakwenda barete chibesa chitokonye chikokombe abana gaga sito na boko ndi chaete barua bakanusiringi 100 litu ono 100 litu koma tora tumege siringi 3000 asumutinyu mu mongo akano siringi meli Ibutati chito chiaka ne chita tatene busarasini tukaranga ali ne chinyinge abona watuko mwandiga ndara tiga mwana tiga ne sejika ni yale ta chibesa ara giria abana na kubasome iko nayo watuko mwana ngenda data era data genzi ya beire kubanda bakaraba yale ne ngabo kana chibesa chingi chakingo ine nyasa ngambi ya mono mwana wana na moro jega igomba atumiete utoke ndio data chiete kiombe Tochi mwana gachita chiko toligere ndata letere. Chikabura kaira na busabuna chite. Wana unalia samba kaira na ande kunyuma atara chibocha kana agende kiombe ngaminya kiombe iganganya na nyore chibe ase chiri na nyorete. Omuntu tasaiti ko kwa muguka ngano ne tongoro. Ne kiombe mbogore chibesa isita etinjenge nde ko. Ne kiombe kya okonyete no ino mondo okonyete. Ngende konda ya ne igeke bagenge kare konda ya 100 nyore chibesa chiri ngira ne lia banyene. At the long last the end of this year ngira nchibasa chiaba nditegeri chera niwe mutinyi kumwe usori kumuna limo ona ona changa ndira ko chirigi ngona kuena lia banyene egerere nde bachikuye konyera www.abausigroboradio.com magenda ase YouTube channel ito like na subscribe wetera www.abausigroboradio enarenge mwa boroda rodo lio kolega Saudi Arabia twakwanda nera twabasoibi otebire ga kiyo mwa Saudi Arabia mbole buya nakokenda Saudi Arabia alia tocha Kenya wakwana most yo eva utakoche mokwe ocho kwede ina mangana roda njira kwa okada Saudi Arabia kai bintu ko chenji yole dera bana kende bintu chenji akika bona okonya roda no ara no to na badre mwabo aro mungu mwabo no ara ali abana baisika mwana obara roda na kwata abana babere akiwe konyo ukwebo mokonya gasende onsi ndetobe namba yabo chiga kwa nange namba yabo namba 07 42 75 88 93 naba Gusigrobo TV naba Gusigrobo Radio to contact nyote to konya roda nyako bata ko kurio kuja ko konya roda naba to contact wethere website yaito naba kwenda Facebook like page yaito yaba Gusigrobo Radio naba kwenda su Play Store nyako download app yaito yaba Gusigrobo Radio boy konya level yaito eye mase ya mo access myo yako like and subscribe to our YouTube channel www.abausigroboradio.com Fidels Omochoge Abagusigrobo TV Abagusigrobo